Dia ganjanya. Taluruh ni kawah tu. Wah, pangganja ni. Wah, abih parak den ko ngah. Pang linci ko abih parak den nyo. Ah, kari ganja ni. Dah jadi, eh, dah. Cari ganja agak tagok mah. Talok dek iko ganja ni. Udah waktu lah. Tahu lah. Indak goyang nah. Indak ganja. Indak. Tangah hari hari. Nanti je ni. Ku mau dia, tak mau yang lain. Wah. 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 Hoi. Mara. Wah, sumua, sumua. Kama ni kah? Ambiak. Mayang dak dah. Mayang, mayang ambiak-ambiak dah, guys. Eh, tidak parak, Pak. Mang. Wah. Eh, ambiak-ambiak tu, rancak manangan tu, Pak, dah. Ah, kaduang lah, ngopi lah. Iyolah, duo kopi. Ai. Ko ka patang lah, liak. Ambo juo. Ajak den ka rumah minum kopi. Nak duo kopi. Oh, iyo. Dah. Tu pi minum kopi ang dak? Iyo, iyo, iko lah, buek kopi kan. Ndak mati lang. Bali je putiah, Pak. Eh. Oh, ngaduang kah? Yo. Gadang kanai anjiang ngaduang ah. Kanai anjiang banyak kah? Parak lah, ya. Gadang. Gadang parak. Yo, ngaduang gadang kanai anjiang. Banyak nan jadi tukang ni. Tukang payah nan jadi ambiak gaduang, eh. Kayu banyak den cengkang. Inyo sorang payah ambiak. Wah, ambiak, eh. Tadi je Surya nak amuah ambo aia ni. Ayo, aia bak, apo-apo. Pado nak minum, Mang. Iyo, libau aia. Den lah ado misi ka, cek, ah. Nah, deh. Manjua parak ko, ah. Iyo, gaduang-gaduang ko den jua ke, ah. Gaduang ko, ah, guno ke. Ado urang bali kiro-kiro. Iyo lah parak angkuik ko ke. Lah lamo den baparak siko, lah lamo. Kan ko parak urang ke, itu nyupan urang maben ko. Ndak, ko den punyo ah. Ado sertifikat rumah den cengkang ah. Urang banyak itu umpak tu. Ko den lah kanai, ko parak urang. Tanang se lang. Ko ang misiang kini den agiah. Ang cari urang mambali parak ko. Ini dang. Ko ado, tiang ko ado nah. Nyo bara di jua tu. Bara ka jua tu urang tu mali janang lah manantun, lai tanang se lang. Asli urang tu madok ka den ko. Ado urang mali ko asli mah kamari nah. Wah, ko den lah, ndak ado suok-suok, urang mambali nyo utang tu. Den gilo ka parak sangko. Iyo tu ka parak, kini urang rayo parak aja lah. Ngarang parak tu. Weh, lah pe rayo wah tu. Ah. Kini cari gili kah? Iyo, kini bilo jo lai. Den ko nak buka minimarket den lai. Kopi ni, Mak? Ndak ado kopi ni leh. Bisuak-bisuak lah jua kopi tu. Ah, ka patang. Ka kanai lah. Ni kanai. Eh, cari ni. Cuma murunguak ang lah. Yo, ni kan nak kopi. Rimau. Ada tu. Tinggal parak. Oke. Eh, ayah kamu buat yang mana? Eh. Ting, ting, ya. Kadang ayam. Kadang pun jua ayam, eh. Jua ayam, eh. Tiga nak jua lah, den, eh. Main tak kah? Oh, ayam. Ada. Nak tanyo, ah. Ah, tanyo, den. Di mana nak bali tanah, ayam? Kawan den tak jua parak den di. Bodoh ang ka den ang tanyo. Tapi den ang kandang taruih, eh. Ya, ang lala ko lah sado, ang jajai bukik ko lala nak tarang dah. Den tak bajam di kamari ka lala dah. Bodoh ah. Marah kayo mas ko eh. Patang ko ado kawan den ah. Dia kayo pak eh. Tapi ndak ado cang di deh. Ai, lupo den. Tu majikannyo. Majikan kawan ang tu kayo. Yo. Mak, tanah sia kan jua. Tanah tu mangkuik ni nah. Kayo tanahnyo nak tahu den nah. Kau nyo tayuan ni. Ang cari di apo ko lah. Di kampuang sabalah ko ah. Kampuang sabalah. Namonyo Baron. Juragan Baron. Ang ka jambannyo lah, Bang, ya. Ang ka den ah, picik paruik den pecah jambon den ah. Nah, wah, dah. Tu dah sakik pek dah, mah. Yo. Tak nomornyo, ado nomornyo. Ah, ang turuk sajo mah nyo, den ndak ado KP dah, dah. Wah, tiak ka rumah ah. Ayolah, lah. Den ka lalok ah. Ayo. Ayo lah, den. Ayo, pai lai, pai lai. Ah, kudok ko. Ah, kudok ko. Ang mangan deng ah. Kudok ko lah. Dicak lah, nak. Woi, bari, ang mangan deng ah. Alah, pai lah, lai. Ndak pandai mukasih ang deng ah. Gambar. Leh bana ayam ni. Yo leh kayo, kawan ayam ni. Juragan ni. Gambar. Yo dia keluar lah. Eh, jauah rumah. Ni lah iko rumah cak ayam den ni kah? Mana nyo? Assalamualaikum. Iko rumah ayam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko rumah juragan Baron dah. Ayo. Nah. Wah. Wah, pek kaba ni. Kaba lah, wah. Wah, juragan tu ayo ka bali tanah. Tu urang jua tanah, wah. Eh, laweh tanah. Laweh. Cak tanah. Menangan cak. Ah, tanyo juragan tu. Bos. Ya? Ni ada orang nyari. Siapa? Orang mau jual tanah. Mana orangnya? Itu di luar. Duduk, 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 duduk. Ni orangnya ni. Sini, sini, sini. Eh, minum, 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 lai. Sini, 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 sini. Nah, gua juga kadang ngecek lah, iya. Dia tahu tu awak, ya. Yang kecek, yang kecek lagi nyo. Aduh, mau ada. Kok lah? Tanah jangan, tuan. Wah, tanah mangkuik, wah. Tanah siapa? Tanah siapa? Tanah orang bawah. Eh, lah, weh, tanah ya. Eh, lah, weh. Kok lah, eh, tanah urang ya, dak gedeng kau. Indak, cek nyo, indak, eh. Eh, tanahnyo, eh, cek nyo. Mana, Bos? Berapa lewasnya? Ndak tahu, eh. Ndak tahu, eh, berapa. Nanti dia kita lihat ke sono aja. Boleh. Yuk. Tigo apa? Alah, kunci mobil tadi mana? Tas tadi? Alah, kepala kamu penat gadang saja. Itu tas saya sih, Bang. Apa? Apa isi tas, eh? Uang. Oh, uang. Itu uang semua. Banyak, tinggal. Ah, balik ni. Balik. Balik, balik. Ko ndak ka rugi, Pak, si parah. Pitang lah duo, lah duo isi, tiap manyalan tu. Laweh parang ko. Laweh. Itu urang laweh ndak tahu, eh, tibo surek ni, eh, di gaduah tu. Mah juragan, eh, ndak jauah bana, ya. Ndak. Ku mau dia, tak mau yang lain. Hanya dia. Ah, buang deh. Ah, kerambi dia ke. Kedapek dah mari parak dia nyo. Oi. Oh, apak ko kamari. Apak ko kayo, ah. Serius, Angga? Baik. Nama urang kami berak ni? Wah, Pak, wah. Pak, wah. Yang bola duduak tu, ah. Ah, naik, tapi gaduah dah anjing ni. Duduak lain lah. Nah. Apa dah? Ah, dia tu, Pak. Di sini duduknya. Semua Pak bawa kan? Apa? Apa dia bilang? Ngomong apa kamu? Urang Jawa, Pak. Iya, Jakarta. Ni, ah, ni parak saya ni semua ni, ah. Semuanya? Ya. Ke sana, sini. Sono juga ni, ah. Berapa lewasnya semuanya? 360 hektar. 360 hektar. Ya. Ini dah isi semua sama saya ni, ya. Ayo, tunjuak sado. Ko parak urang tunjuak ke. Ma bateh. Semuanya sampai sana. Ya. Sawit tu. Ni sawit ni, ya. Ni gerodan ni, ya. Surat-suratnya ada? Ada. Nah, ni surat-suratnya. Tunggu bentar, ya, Pak, ya. Satu. Parak iyo. Langsung. Nah, ni surat-suratnya ni, ya. Ni yang tanah sebelah sana ni, ya. Ini. Ko. Tanah sawit tu? Ko, ko, ini banyak, ha. Ha. Ko nan sawit, nah, sawit, ya. Apa? Sawit sebelah sini ni, ya. Nanti dah kecek dia ni. Apa? Sawit sebelah sini ni, ya. Ini sawit parak gerodan ni, ya. Banyak sertifikatnya, banyak ni, Pak. Enggak satu sertifikat aja? Oh, enggak bisa. Oh, semua? Soalnya ini angku saya dipatok-patok aja tu. Oh, gitu. Memang lama-lama benar. Ini uangnya berapa semuanya? Semuanya, ini dijual tongkong aja nih, Mak. Ya, dirembukkan aja semuanya jualnya tu, ah. Oh, disatukan? Iya. Oh, kamu nggak ngecat? Ya, nerima, tanah hari ya. Apa? Nah, ini semuanya tu, ah. Oh, gitu. Kasih aja 260. 260 juta? Iyalah. Uang tadi bawa? Bawa. Nak tar-tar lagi? Ah, aku ni orang kaya. Tenang aja kau. Aku ni orang kaya. Uangnya semua. Banyak urang kayo ko, itih nak bali. Iyo. Rumah kan. Dek, dia tinggal rumah ko, apa kata dia? Apa? Rumah. Apa dia bilang? Dak. Rumah kan. Pulang ya. Apa 260 juta? Ya. Rumah, rumah. Eh, lekas lah kamu, ah. Harimau. Ni uang asli semua ni. Pastilah. Orang kaya saya ni. Ya, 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 ya. Apa lah. Ni ya, kalau ada orang ganggu-ganggu, ntar bilang saja sama saya. Cari aja ya saya di luar nah. Ada. Sana, ya, sana. Ya. Nggak ada, nggak akan ada orang ganggu ni. Surek ni mah. Dah, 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 saya kasih. Oh, lagi. Kurang sip dalam gua. Eh, Pak, kasih apa ya? Hilang lai. Nah, nah. Aniang tu, mau teh lah. Iyo, santai se lang. Teh dari mana? Eh, tu teh ko dulu. Nah, siko wale tong, rumah tong. Teh dari bulan lalu. Den ciek nan ragu ni, ni. Hah? Den untuang ciek ka mamak den, Yang. Yuan den, den payuan tu. Weh, buahnyo keren, madok, den cari di. Tu kadang sudah den tong teh ko di rumah. Tanai lah, den, eh. Ko den dek panik den ni, ceng kang, ah. Den jua ko. Ni dah, Alek. Iya, ni tapi tak ado manjadi panen ciek lah, deh. Pisang banyak. Nyimpan tibo mamak den ko, cualah katanyo kereng ke. Ni mano kanai tangani den ko, ah, si pelari angku ko ada. Aduh, lari. Dia manga. Ah, pamali Suzuki sadang saya. Iko ah, ke. Patah rokok ah. Ah, leng, leng tangguang den kanai urang ko, kok kanai urang den. Kadang siko den nyo den cari ding. Baka den cari di rumah tu nah. Ah, dah nyo mati dah merah banyak. Tu dia. Den lah nyo mati merah nyo, eh. Ndak, ini nyo ciek dah. Nyo lah ciek dah. Panek nan cari nga. Bajalan kateh dah nah, bajalan. Honda habih minyak Honda dah nah. Angko alah nah, banyak nah gayang. Eh. Nyo nimo baratus juta, awak nyo agiah 100.000. Eh, lah lambek nah, den ndak kamari, yo. Ha. Ha, sawah, ha. Sawah ande den, nah. Ha. Lah tabik, ha. Ah, lah diparak. Kak, kak. Eh, Mak. Di ma, Mak, di? Ma, di? Ko, mambali parak, di. Parak ma? Oh, parak teh ko. Juragan ko nak mambali tanah. Urang ma? Urang Jawa. Siapa? Mamak, mamak. Paman saya, paman saya. Ndak pandai baso awak dah. Ndak pandai baso awak. Oh. Dari Jakarta baru pulang. Oh, iya, iya. Ko, awak punyo mah? Apa? Ko, parak ko awak punyo mah? Apa bilang? Ini di kebun dia, kebun dia. Oh, ndak. Minum kopi lalu lah. Eh, ndak, Mak, oh, apa lah kawan dapat. Eh, pulang dulu, ado paralu lah. Hah? Tanda tangan, cik. Ya, ado parak, ado kamanakan, Pak. Eh, ado mangkuik ado situ nah. Ado kamanakan deh. Lai, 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 lai. Ya. Ayo, Mak. Lalu deh. Ya, Mak. Elok lah. Ini marketnya. Kan kau aja yang parak ni. Baratuih juta ni, mo ni. Ha? 140, 130 sajo. Pisang karajo di ni. Manga? Manga ko ka? Eh, tadi Mak tibo dai. Iyo. Ma, Mak? Motor di lua tak tadi. Eh, ko jaga. Kawan. Oi. Ha? Salam, Mak. Oh, Mak. Ma, mandiang di ma? Walau pi ma. Anang tanda parak ka. Iyo ka. Ndak mati rasi parak dah. Kok, kok ngama ni? Ndak ado dah di andiang tadi, andiang sakik. Iyo, Mak. Ndak ngecek-ngecek ke, Mak tibo dah, Mak. Ndak, di, di. Di rumah ni. Wah, lekang ka. Eh, gua tak tahu gua ni nah. Hah? Gua tak tahu. Eh, di. Salamu, Mak. Pulang, Mak, dai. Alu lek. Dah lekang tu kok. Agak pitih agak. Gaduh. Agak. Kateh, Mak. Ih, banyak pitih, ah. Pitih lima kah? Hah? Ih, balak, Kak. Ah? Pitih mapek dang kah? Hah? Ih, parak ko, ah. Apo ngam parak? Manjua, Mak. Ka sia jua? Karambia di jaring urang, eh. Kan dak tahu urang deh. Eh, nyak lang. Matilah, urusan duo leh. Oi. Nak sia dah? Kawan dia nah. Bokok ang jua parak. Sabuk onde ni nah. Dia, dia ndak mangecek ang ka dia nang jua-jua, san. Iyo, dia ndak ado karajo doh, Mak, ah. Iko ndak andiang tu nah punyo dek ka. Eh, Alka. Eh, ang pandai-pandai ang manjua. Oh, bagi duo lai. Bagi jua, Pak. Bagi duo, Pak, dek ang ka. Iyo, pado ndak dapek, Mak, eh, duo lah, Pak. Eh, karajo ang lengkok, ya. Eh, nyak lah, siko duit, ah. Eh, tarangah den, Diang. Sasak angok den, Diang. Eh, ndak berang, Mak, den, kan? Diang, leh, ya. Duit lah siko. Wah, apo ang jua kah? Minum panik, Mak. Cubo ndak mangecek, ang Diang ndak manyabuik ka den dah. Eh, sabuik kan den, den dah barik nyo deh. Ndak putuih den Diang dah kah? Eh, Mak, pi ndak ado jak kamari deh. Den balimo badusanak. Ha. Di ma den tahu? Andiang sana mamutuihkan. Den ndak tahu den deh. Iyo, itu lah urang basalisiah di dapua, tapi jalan di curang tadi, urang motor tadi dah. Kaduonyo. Iyo. Iyo, itu urang Jawa nah. Iyo, iyo pandai-pandai tu. Iyo, lagi. Ndak, den ndak jua dah, Jang. Ndak dah, Jang, ndak dah, dah. Jang, ndak dah, dah, lun gaek lah dah, Jang. Iyo. Iyo, latih tu, ha. Ndak doh dah, den. Ang tunggu den di rumah, ndak mudah dah. Ni dah mangka den cegok ang. Pailang lah. Pailang lah. Lameh. Pailang lah. Ya.